Yiántu thík 150 bosór age Sadullar cóorór mazé uggúa fuo, zar nam accíl dé ki Muhámmod Abdul Jobbor. Ze sulor mazé yéggua hoicca halaiyé, é sulor mazé yéggua dahá zar dé ki honóggua manúic gáñçottu zaibar cómot mazé zodi nou loi zade óile manúic íbaye nou loi nozaitó, fanír uottú áñçiyóre zaitói. Honókkan but zodi íbaré félai zargói dé óile but yían ó hon hóraf ói zaitói. Akír éilla kerektarín ze sulor mazé Atahasór Sadullar cóorór manúic, Boli Bazaror manúic, Mundú elakar manúic ókkole zettót íbar adot yían deikké, é sulor mazé yéggua beggúne ki dahá cúru dóijje? Fóoir Moloi Cáf. Fóoir Moloi Cáfor zonom 19 cótor mazé óiye dé yé. Fóoir Moloi Cáfor zekkán sóiyi nam asé yían óilde Muhámmod Abdul Jobbor. Fóoir Moloi Cáfor bafor nam óilde Ahámmod Ali. Fóoir Moloi Cáfor entahal 1980 mazé óiye dé yé. Uzu 80 bosóror umoror mazé. Fóoir Moloi Cáf uggúa Allar keramoti ola manúic accíl, yáni Allaye supar pawar dil dé éilla uggúa manúic accíl. Ibá óilde Fóoir Moloi Cáf zekkán modorasár mazé táito, Ammodiya modorasá yíanor cíl. E cíl ibár mazé leká asé dé, Muhámmod Abdul Jobbor, Kanallahu Sisti Sabiri Hanifi. E cíl íbar taitel loiyóre añára yíano buzí fari dé, Fóoir Moloi Cáf uggúa Hanifi mozaháfor manúic. Fóoir Moloi Cáfor kiramot nombor 1. Ek din uggúa manúic Kiyari Farangottú Fóoir Moloi Cáfolla uggúa haththól aner. Ze sulor mazé zamaiye haththól luwáre ainto sár, é sulor mazé bouwe bicí namonzur óiye. É sulor mazé bouwe hoitó sár dé ki, añár gasór zeggúa bodda haththól asé, íba kiyólla gori íbaré diya goi foré. Íbaré nodiyó hoiyóre, zamai loiyóre, bou loiyóre bazabazi óiye. Haththólo bicí bodda, akír óde óde hoijja ónor foreyó zamaiye bola zuri goríyóre óde óde haththól íba Fóoir Moloi Cáfor ére niyé. Akír ze sulor mazé zaiyóre Fóoir Moloi Cáfore haththól íba diyé, é sulor mazé Fóoir Moloi Cáfe haththól íbaré nógosé. Fóoir Moloi Cáfe yéggua hoódde, tuáñr haththól luwa folonáre do. Tuñí folonár fáñti zaiyóre haththól luwáre gañraiyóre aiyó goi. Fóoir Moloi Cáfe lamba baçí ar kessú nóhoó. Yíantu haththól luwáre ze sulor mazé gañraiyóre aijjói, tói tarfor haththól luwáre gañraiyóre zaiyóre Fóoir Moloi Cáfottú fusár lodde, "Huzur, one haththól ibá kiyólla nóhoó?" É sulor mazé Fóoir Moloi Cáfe yéggua zuab dedde, "Tuáñra ze sulor mazé haththól ibá anór, é sulor mazé dunízon hoijja diyó. Haththól ibá aníbar cómot mazé tuñí razi accíla, tuáñr bibi razi nuaccíl, étolla bóliyóre haththól ibáre aññí hái nofaridde." Akír é hotagán fúnonor fore, boóut cómoi haçonor fore, óde óde zamai Kiyari Farangor mazé giyé. Zonor fore nizor bibiré hoódde, "Tuñí de bicí búl ham gorí félaiyó, ibá de bicí bodda uggúa oliya mikká manúic. Eré añára ze hoijjagín diyí iín íbaye ére hóbor faiyé. Tuáñr loiyóre aññí loiyóre hoijja bazéere ze uggúa haththól aññí niyí, é haththól íba Fóoir Moloi Cáfe náha, bólke meçir bútore gañraijjé." Akír é hotagán óde óde bibiye fúnonor fore boro affús háiye. Aññí ken eto boro ham goillám hoiyóre nize baze uggúa báfilo. Tói tarfor haththól íbar moósum zonor fore, muúntu arek bosór aiyér diya bosór íbar mazé uggúa haththólor moósum aiccé. É sulor mazé yó óde óde beggúnor ze uggúa gasór haththól asé bodda, é haththól íba Fóoir Moloi Cáfore dibollá bóliyóre niyé. Akír haththól ibá ze sulor mazé niyé, é kefór mazé Fóoir Moloi Cáfore diyé óde óde. Mogor Fóoir Moloi Cáfe de hoói fare, itará e kefór mazé ze uggúa haththól diyé, én náki razi robbot loiyóre diyé, náki óde óde foóilar díkka hoijja fázzat ónor fore berazi loiyóre haththól niyé. Tói yíantu ki goillé óde óde Fóoir Moloi Cáfe hoói faronor fore, ar uggúa sáñti manúic yar agor bosór uggúa ze maincé óde óde haththóloré gañraibar cómot mazé sáñti diyé, íbaré adde ibáre hoódde, haththól ibá nizo, haththól ibá gañraiyóre goi, ére ar uggúa faiba de íba loi aníba. Héng hoiyóre óde óde Fóoir Moloi Cáfe haththól ehón niyé diya, e bosór niyé de haththól íbaré gañraijjói. Ibá gañraibar cómot mazé yar agor bosóror mazé ze uggúa haththól niyé íbaré tulá forer. Ze sulor mazé haththól íbaré tulér, é sulor mazé haththól íba dahá zadde ebbe tottaza. Zeilla niíl éilla. Tói tarfor Fóoir Moloi Cáfe ze uggúa yar agor haththól accíl íba háiye. Haththól fisóttu zennúa niyé énnua ar náha. Keramot nombor 2. Kissú kissú maincé eén hoitó saá de, Fóoir Moloi Cáfore zodi añára aziyairé dekí de óile, hali añára Fóoir Moloi Cáfore Saudi Arabiyar mazé ze sulor mazé añára hós goitto zai, ze sulor mazé hós gorí, é zagar mazé Fóoir Moloi Cáfore lot fai, ín hoitó saá. Yíanor zekkán riyeliti asé, sóiyi hotá asé, yían hoóille, ín hoilé, Dóro, ze sulor mazé hós goríbar uggúa cómoi aiyé, mac aiyé, é sulor mazé bóle fóir moloi safe, fóir moloi safor ze uggúa síra praibét rum asé góror mazé, íbar mazé doroza ókkol, kírkiri ókkol baníyoré gólé goi. Tói tarfor ebadot goré. Tói é rum íbattú Allar ki kuduruti hone hoór, ekku mottat fóir moloi saf Mokkar mazé zaiyóre hós goré goi diyé. Tói akír ei hóbor yián hoilla faáin hoilé, Mokkar mazé ze sulor mazé maincé Kaba Córifor mazé ódode hós goré, é sulor mazé yé goré siné dé manúic ókkolé deké. É siné dé manúic íba ze sulor mazé nizor fémili ókkol loiyóre hotá hoó, telifúnor modot loiyóre é sulor mazé yé goiyé hoitó saá dé ki, añára haliya hós goríbar cómot mazé fólanar oddó lot faiyí. É sulor mazé maincé yián fúniyoré taajub óde ki, añára tó fólanar eré dekkílam, fólana ére keéne giló, héng hoiyóre manúic ókkol taajub óde yé. Éilla gorí goríyoré fóir moloi safe 40 cót foijjonto hós goijjé hoódde yé. Ze uggúa nizor farsenel rum asé, íbat gólé goi, yá uggúattú asimbir mazé keéne keéne hós goríbolla foóñse goi yían, yá uggúa de tóile Alla zane de yé. Aññí hoói fari báiyain ókkol, onoráttu kintúk e hotá iín fúnte boro taajub laibó. Akír añára hísthuri zana motafek murubbi ókkol, molana ókkol, mufti ókkol, kari sáf ókkol, itarár sóiyi informécon motafek aññí yián faiyí de yé. Keramot nombor 3. Arób bosór ódode fóir moloi saf hós goittó giyé, é sulor mazé manúic beggín hós gorí aái zaibar cómot mazé fóir moloi safor muúntu uggúa manúic dekédde de céitta manúic haner. Íbar zefor mazé úde duwá thiañ asé. Kiyólla haner héng hoilé manúic beggín fíri aái zaigiyó farer, yá uggúa fíri aái zaigiyó nofarer. Kiyá yá uggúattú thiañ fúrai giyói hísafe. É sulor mazé fóir moloi saforé ze sulot thoiyé fóir moloi safe ar yá uggúare honó kissú noó, hoó tuáñttú thiañ hoówa asé fusár loiyé. É sulor mazé manúic íbaye zuab dedde añáttu duwá thiañ asé. Tóile tuñí zoó duan yiánottú duwá murbatti loi anó. Fóir moloi safe manúic yá uggúare aidhiya diyé diyé. Tói ódode manúic íbaye fóir moloi safor aidhiya motafek duwá murbatti loi ainné. Yá manúic íbaré fóir moloi safe aidhiya dedde ki, e murbatti iínoré tuñí dóro, dóronor fore murbatti iín zetún foijjonto no niya, zetún foijjonto no óre, étun foijjonto tuñí suk nokúliyo. Héng hoiyóre fóir moloi safe ekkán yá uggúare cíken odaháiye. Akír ze hotár e bul, ze sulor mazé mumbatti iín dóraiyóre ódode óri giyói, yá uggúaye ze sulor mazé suk kúille, é sulor mazé manúic íba saádde nizor decór mazé. Hontú hontú manúic ibá uri aiccé né, ná filing loi aiccé né, ná áñçi aiccé né, íba nize baze hoói foijjonto nofaré. Dhairek nizor bíçar mazé foóñiccói hoódde. Boli Bazarot ók, Mundút ók, Sádullar Sórot ók, Dúmbait ók, elaka íinor mazé becbák maincé ze hodún elómdar accíl, zeén néki jadu thuna, oinno oinno jinícor uore biccác nogoittó manúic íine fóir moloi saforé becbáke fool hoitó. Mogor ar hodún manúic asé dé ítara hoói fare dé fóir moloi saf asóle fool de noó, íba óilde Allar fool. Íbar e adot iínoré kissú maincé biccác goittó, ar kissú maincé biccác nogoittó. Keramot nombor 4. Akír eilla yó óiye dé asé, fóir moloi saf ekkán sóforot zaibar cómot mazé íbar ze hodún sáñti manúic asé, yáni estúdhen óggua yá uggúa siniyar manúic óggua. Toi ítara ze sulor mazé no loiyóre giyói fóir moloi saf fisé fori giyói. Akír ítara ze sulor mazé no loiyóre giyói fóir moloi safottú zettót let ói zargói, fóir moloi safe e faní iínottú áñçi giyé né náki uriyóre giyé tará hoói foijjonto nofaré. Bólke ze sulor mazé no olattú fusár loór, é sulor mazé hoitó saádde ki, na, añára te hoói nofarí, íba keéngoríyoré ailó, añárar no to nuuçé héng hoiyóre taajubi hár. Cúde añára musúlman ókkolór hotá noó, añárár musúlman ókkolór gobáyi noó, ze hodún Sádullar Sóror elakar mazé Mok accíl, Murung accíl, Kúñcamma accíl, ítara foijjonto hoitó saádde ki fóir moloi safottú necarel supar pawar accíl, yáni kudurotittú de de hodún pawar accíl, ziín oinno maincóttu no accíl é zobanar mazé. Fóir moloi saf akser no samman iín zodi nafadde óile, fóir moloi safe nizor saddorgánoré fanír mazé melá maribóu. Yáni ze rastaganottú zar, hál ók, doijja ók, yíanor mazé zodi melá maredde óile, é saddor yíanor mazé uçíyoré, báci báciyoré, fóir moloi saf kulor mazé faragói. Yá gottú ziyót za fore yíyot zagói. E hotá iínoré kintú onorá taajubi hoilé hoit faro, keramot hoilé hoit faro. Zeén néki eéno hodún rikot asé, fóir moloi saforé ze maincé bála nozore ador goittó manúic íin kamiyab óiye dé asé. Ar kissú manúic eéno asé dé, Fór moloi saforé ze maincé bicí naforót goittó, yían fór moloi safor dilor mazé zana óigiyoi. Manúic íba ódede fána óiye dé yó éilla rikot asé. Báiyain, aijkal onorá añáráttu kintú bicí manúic asé, bicí elómdar ókkol asé. Boóut kamiyabi manúic ókkol asé, mogor eilla manúic homi giyói dé yá. Báiyain, arekkán hotá onorá note gorí rakíba dé yían óilde ki hoilé, e bídiyo ibár mazé aññí ze hodún fotó yus goijjí, fotó iín kintú ekkánó thík noó. Iín beggín AI ottú loiyóre aññí yus gorídde. Yáni artificial intelligence ottú loiyóre iín hodún banauti fotó yus gorídde. Kiyá noóile eré boóut báiyaindé tháaribó dé hotá motafek fotó iín zettót mein goijjé, fotó iín zettót óde óde óiye, tóile Jamale ze hodún fotó daháiye eré iín fóir moloi safor fotó óit fare éilla bafíba, étalla bóliyóre aguri hoói didde iín sóiyi fotó noó. Báiyain, kissú kissú burá buri ókkolé hotá hoóde uwá. Foñtór mazé bóle cúna, híra, mutti, juhár, dón sombotti beggín feçai fa. Mogor nafa de ki uggúa bála insán. Fóir moloi saf tarár dikká bála insán kintú e duniyaittú giyói dé yá. Mogor ítarar hístori kintú añárár dilor mazé adde burá burir mukór mazé aijjó foijjonto táai giyói. Ibár ze hodún taajjufi nomuna asé, iín aijjó maincór muké muké táai giyói. Étolla bóliyóre aññí boóut risác goríyoré e bídiyo uwá part 1 banaiyí dé yá. Allaye zodi óiyete basar adde óile aiyér kéfor mazé part 2 aníyum. Onorár dilor mazé zodi kissú cíkibar adot táadde óile, moncá táadde óile, onorá eilla eilla important ókkol historical bídiyo faibálla bóliyóre añár cenel adde añár page oré follow goillé onorá fottí din eilla bídiyo faiba. Assalamu alaikum.